Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Kedumbrang kedamreng aja. Bang, kalau masuk beri salam dong. Waduh, Bang, bagaimana saya mau beri salam? Saya lagi salawatan belum rapi, abang bacotin dunia rocos aja kayak ibu arisan. Sebelumnya saya sama Eyang sama Bang Rengga sama pengen ucapin dulu nih Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya lu orang beragama. Burung dari di atas papan, biarnya nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Nih, rombongannya Bang Rengga baru pada sampai. Rombongan siapa? Rombongannya Bang Rengga. Tukang jamu akhirnya kenceng. Pohon kedodong di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan Bang Rengga yang mau datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Enak aja dong kira gua mau bantu lu. Bang, kayak gelondongan kayak cendana sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk gedung sini kudu permisi. Waduh, Bang, anteng-anteng anak keramat bodi di kali mati. Saya datang sama rombongan Bang Rengga dengan segala hormat, mau sekiranya abang terima dengan senang hati. Kalau niat abang baik tentunya kita terima. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari untuk apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang nanya saya maksud serta tujuannya Bang Rengga datang kemari. Ah, jelas Bang. Sebelumnya abang emang kagak dikasih tahu sama juragan abang mau ngapain. Nah, kita baru datang ini Bang. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Betul. Kalau bukan lantaran yang kita yang cantik di dalam, gak bakal ada Bang Rengga yang udah datang saya bawa kemari. Lantaran siapa? Lantaran yang Ica. Lantaran yang Ica. Neng Ica. Ikan gabus, ikan rawai di burung desono banyak empangnya. Bagus lo bertanya. Neng Ica di sini ada tiga. Waduh. Nah, Bang. Gimana? Kalau tadi lo lewat mau Pulipat, ada Ica tukang gado-gado. Ya. Waduh, bukan. Di belakang golem ada Ica. Baru aja lulus SD. Ya, itu juga bukan, Ding. Bukan. Bukan itu. Lo yang ono bukan yang ini, bukan Ica yang mana yang lo cari? Iya, Bang, yang mana, Bang? Nah, iya. Yang dokter katanya. Hah? Memang coba Abang sebutin namanya. Tuh, nama bapaknya siapa? Nanya koknya gua gambarin lu. Kagak gua nanya bapaknya, engkongnya aja. Oh. Apa yang benar, Bang? Ah, kalau itu emang di sini tempatnya, Bang. Salah masuk berarti. Kagak salah masuk. Bentar dulu. Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak duri. Hati po Ica di dalam belum berkenan kalau belum dapat boleh syarat buat dirinya. Wah, gampang, Bang. Dapatin po Ica, artinya ada syarat itu. Lah kudu. Waduh, gimana nih, Bang? Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Kalau emang abang pengennya begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. Oh, jadi abang tetep makse. Oh, gua makse. Udah luping dari Tangerang ke Depin Mate cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih. Hadapin dulu po Ica punya palang putih. Kalau nih, ngenyek mau kesini lah. Bang Rengga, kalau mau dapetin po Ica, kudu berantem dulu. Berantem dulu. Bang Rengga ini apa sih? Jangan, Bang. Terusin dong. Lanjutin terus. Siap. Tanggung jawab. Siap. Siap. Bang, siap kesana PP siap. Jangan kete bongkar palang pintu, palang kereta Bang Igor yang gigitin. Kalau emang abang pengennya begitu sampai mana bakal jagoan Bang Rengga hadapin? Bang. Bintang sawan awan. Saya hitung beribu satu. Betul. Berapa banyak abang punya jagoan terpaksa jagoannya Bang Rengga hadapin satu persatu. Bang, yeah. Kalau ngomong jangan sebakul disaji belum tentu ada sepiring. Kalau emang betul, Bang Abel kasih tahu yang namanya pengiring. Lah, pengiring. Tahu pengiring. Pengiring apa? Mungkin cemong main empang ikan sepat jangan abang matiin. Betul. Ngomong emang gampang cepet abang matiin. Waduh. Pak. Tadi gerewekan dulu yang menikah siapa? Yang menikah Bang Rengga. Anak lu yang repot. Kerja aja nggak ada gambar-gambaran, gue udah pakai segala rapi. Sakit kan gua bilang, nggak ada gambar-gambaran. Bayaran gocap nggak seberapa, muka menyot. Sekarang Sekarang begini, Apa? main palang pintu. Iya, palang pintu. Dibayar pakai duit beneran pakai bohong-bohongan? Pakai duit beneran lah. Ya udah berarti kalau gitu gambarnya beneran. Bener dong. 200 beneran bang. Lah bu. Kasih tahu lo, lo marah lah. Jadi pengen tahu. Ayo pengen tahu. Bang, lu kudu tahu dalamnya rawe, lu kudu tahu kali semana. Lantas. Abang main tahu gue jawara, nih gue bawa dikit permainan. Wah, ada sombong banget tuh bang. Musik. Gemes banget. Tadi enak. Juragan sekolah, masa gua kata apa monyet? Ganti kangen band. Jangan pernah kayak gitu. Oh, gitu. Ya. Pegangan. Pegangin. Cek. Gitu doang. Kagak bisa lewat lu. Mau lewat? Lu gue yang ngebor. Mau lewat nggak? Lu gue yang ngebor tadi. Lu tuh gerakan. Ngomong apa? Gue yang ngebor. Ya yang kayak begitu doang bang. Yang kayak begitu juga nih teman-teman bang mereka juga banyak. Oh, bang, nih bang Igor, sayur kelor enak dimakan. Tuh. Apa yang lanjut tambah ikan pedak. Betul. Pelor kagak mempan kecuali kalau digodek jande. Waduh. Beneran aja. Ya mau begitu. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu gor, palang dana. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, ayo patah-patahin. Maksudnya? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musik. Oh udah ganti. Lagu diganti. Set. Alhamdulillah. Emang kalau gondrong cepet banget ya? Bentar. Gua belum habis udah ada yang lempar. Main samber-samber aja urusan gue lu. Ini mah urusan orang tua kalau duit. Gitu. Awas. Cakep. Awas. Kalau banyak nonton YouTube Gimana? palang pintu gentar. Ah, pusing lu. Masih. Mana yang lawan gua? Ayo maju. Mau ngapain ke sini? Ya. Bang, Dia pakai nanya. mau nganterin Bang Reka masuk dalam. Mau ngapain? Dulu pelaminan. Pelaminan? Iya. Pelaminan lu bang punya. Waduh. Bener. Bang asal lu tahu bang, dulu rawe tempatnya angker. Maksud lu? Sekarang jadi tempat pemancingan. Terus? Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Cacingan. Bang, emang bener dulunya rawe sekarang tempat pemancingan. Oh, Pemancingannya ada di Kalipasis. Dari kata gue jawara kayak cacingan. Nih dalam gedung banyak yang naksir. Waduh. Lu kagak tahu. Di, tarik dulu. Gua mau. Baru banyak naksir. Hidungmu tadi gini. Doa min, doa min, doa. Doa lu. Lu kayak orang geli gua. Orang pada ngomong lu. Di sini gonggo, di sono gonggo, Mana gonggo gua? hitam jangan abang matiin. Betul. Abang jago, saya lebih jago, mendingan kita berantem buat ngebuktiin. Bang, berapa dalam kali semanan boleh juga abang air tebarin lilin. Oh iya, Berapa dalam abang punya mainan boleh juga aja jajalin. asik. Ayo. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke atas. Ini hari kita baca kita bang, kita buktiin siapa yang bakal mati. Jadi aja. Awas. Wah, Ya. Tapi yang begini nih bang. Oh, digebukin 15 orang kagak. Kabur. Jagoan saking jagonya. Bangun injak, bangun injak. Takut mah. Hop. Ada aja lagi. Tenang. 100.000. Juragan gue lagi potong Mau ngapain mau nyawer? garuk, garuk. Gatal. Udah dapet bego lu sebentaran. Iya, Enak gua. lu. Awas, ini udah. Awas. Ah. Tiga kali. Kayak gitu kok. Oh, Tiga kali 300. Pelan aja. Konyol banget. Pelan aja. Tempel aja, tempel. Tempel aja. Tempel. Oh, begitu. Oh, siap. Nah. Gua main dah. Nah, tadi gua digamparin mulu, ini dia lagi gamparin juga. Lu kudu bisa ngelapis. Bukan gitu, Mong. Eh, Ini bayaran gocap muka gua pada berdarah. makanya lu jangan sampai Kalau tawarannya 2 juta sih nggak apa-apa. Awas, nah, lu tangkep nah. Tuh, jangan kabur. Nah. Mata gua nih. Gua turunan dikit biar mata gua. Gua mata gua colok beneran lah. Lo nih anak nih. Lu curhat mulu. Wah, sih gak jelas. Colok beneran. Beneran nih. Parahnya apa Begini ini? doang bangnya jagoan kecolok. Hop. Wah, tuh, babe ngelemparin tuh. 200, 200. Lumayan lo. Kecolok segala. 200.000 dari mana? Nggak kagak jatuh. Lu bantu aja 2.000. Lu kira 2.000 lu kasih orang. PA. Awas tuh golok. Awas golok. Awas. Awas. Hah? Nah, jangan takut. Lu malu-maluin gue lu. Mana golok gua? Itu. Bang, ini golok dari Ciomas, batang perak sebatang emas. Tuh. Ini hari lu gua bikin hati gua panas. Gua leher lu gua lorot kayak nanas. Waduh. Apa? Awas. Tajam tuh, jangan main-main lu. Ajuan Bor, lu jangan takut Bor. Buset, nyampe ketakutan. Lu jangan mundur. Jagoan mundur juga. Nunggu saweran. Gua kesian dia gua mepet. Lu makin mundur aja. Lu mundur, tancap sama yang. Kalau mundur lagi yang tenang ya. Tancap aja yang orang gitu. Kalau gua kalah ada ayam, tinggal pakai keris dia. Ajuan lu. Jangan takut, awas. Awas. Ini botak-botak. Gua cepain gua. Ya, ambil lu, ya. Lalu kalah. Gimana, Bang? Mereka udah pada masuk belum? Weh, tunggu dulu. Ya. Terakhir. Kalah lu. Oh, jadi abang jagonya. Bang, kalau abang nyari jago, ayo mundur bang. Kalau abang nyari yang ganteng, ayo maju. Ujung yang begini ganteng. Gula Jawa mi tek-tek ayam penyet. Ego geli muka sawang net bukel keketek monyet. Ketek monyet. Bang, ini pengantin dari kecil bang ya. Ya. Dari kecil gua rawatin, udah gede penjemput enak aja. Emang lu siapa ini? Orang sini tahu siapa gue. Wah, kenapa bang? Kagak, Bang. Kena Lu dengar ya? Kamu datang. Bang, lu dengerin ini. Mampang di Palu. Jangan lupa. Bilangin juragan lu ya, gak gampang dateng nonton gue. Waduh, Santos, bukan lu kayak kartu lu, kelihatan lu. Sekarang begini aja bang ya, kayak tongkong kayak cernik duit jago pasang bang. Oh begitu. Yo tonton rame-rame nih dua jago benda. Ayo baik-baik. Set, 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 set. Melotot banget tuh soal duit. Ayo. Hai. Ini kalau gua ambil ntar bini lu gua ambil. Bini lu empol lu bego. Parah lu empol lu juga diambil. Ayo jangan takut. Ya begitu doang bang, rasa-rasanya bang. Salah bawa orang gue. Kang parkiran gue bawa. Buset. Ngaku jago lo. Ngaku jago. Gue cuma mau bilang nih bang, nonton lenong di pasar Jumat, makan laksi duduk bersila. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat, kita terima dengan tangan terbuka. Atau lagi nih bang. Yeah. Ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Barakallah bang, masuk makanan dulu bang. Saya ucapin dulu nih bang. Iya, bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.